Атын сонунтан. Бу күннэргэ Бэс Чагда оҕо сынньанар уонна эмтэнэр киинигэр Россиятааҕы эдэр полярниктар үһүс слеттара бара турар. Тэрээһиҥҥэ 300-тэн тахса оҕо кыттар, хоту улуус оскуолаларыттан уонна дойду кэккэ регионуттан сэргэ. Сыл ахсын ЮНЕСКО өйөбүлүнэн үлэлиир Мин аан дойду оҕотобун норуоттар икки ардыларынааҕы смена иитиллээччилэрэ эмиэ кыттыыны ылаллар. Быйыл слет Саха сирин чахчылара диэн сүрүн тиэмэнэн үлэлиир. 5 күн устата кыттааччылар чинчийэр үлэлэрин билиһиннэриэхтэрэ. Саха сирин историятыгар уонна география предметигэр билиилэрин хаҥатыахтара, республика ытык, кэрэ бэлиэ сирдэринэн экскурсиялыахтара. Санатан эттэххэ, слет үөрэх министиэристибэтин көҕүлээһининэн ыытыллар. Тустаах тэрээһин сүрүн соруга хоту улуустар кыһалҕаларын оҕо хараҕынан көрүү уонна быһаарыы, Арктика регионнарын чинчийэр үлэҕэ эдэр оҕолору сыһыарыы буолар. Мин хаамай бүгүн өссө туохха этиэхпин баарым. Бу слет биһиги ити оҕолорбут особенно Россия регионуттан кэлбиттэр аан бастаан истэллэр буоллаҕа дии. Кини сүрдээн тириһиргээн олох прямо тыыммакка да истэ мин наһаа бүгүн долгуйдум уонна астынным. Альбому көрөн бараннар бүгүн өссө журнал таҕыста, ол журнал барылар бэрилиннэ. Ону олайдьа бараммыт биһиги бу проекка киллэриигэ үлэлиэхпит уонна доклад суруйуохпут бу өссө эби хата биһи проект суруйарбытыгар учуонайдар кэлбиттэр.